Thank God say no be Nigeria person na send this message go give Mike. No be Nigerian person send this message go give Mike. Cameroonian Very Dark Man don send message go give Mike. Mike, come listen to the message wey Cameroon Very Dark Man send come give you. Come see bitter truth. Come see truth so that you go use am get sense, Mike. My people, make I leave una, make una watch this video. Make una watch am, make una listen to better truth wey this boy send go give Mike. Brother Mike, brother Mike, brother Mike or Emeka or whatever they call you. Yes, this video is for you. This is 237 VDM talking to you. Yes, this is Cameroon Very Dark Man talking to you. Take this video very seriously. Yes, you see the glory, you see the glory Very Dark Man is enjoying. Yes, it was supposed to be you. I said, brother Mike, it was supposed to be you enjoying this glory. Yes, but because of your greediness and selfishness, yes, after you went and meet the politician, after you went and meet the governors, they gave you 10 million. Now you are now angry with Very Dark Man. Thank God to Very Dark Man that does not reply you. Yes, you go cry tire. Yes, you go cry. Yes, Very Dark Man will never reply you. Yes, because you are a fool at 40. They say they are fool at 40. I discovered that you are one of them. Ozuo. You come to social media just to come and disturb. You are telling people not to support Very Dark Man. That the Very Dark Man organization is a scam. Brother Mike, you are just a big fool. You are a big illiterate. Ozuo na you be. Yes, you don't have any brain. You better stop this. I know you are making this. You are just an influencer. You are chasing for clout, but it depends. Don't come and say anything. Don't come and say any trash on social media. Yes, because us the ratters will come after you. We the ratters will come after you, brother Mike, because you are very stupid, physically and psychologically. You are stupid. Yes. How can you talk bad against Very Dark Man? Yes. You were trying to be like Very Dark Man, but due to your greediness and selfishness, after taking bribe, you went and you bought cars, big houses. After you come now, you are seeing the glory that Very Dark Man is having from fellow Nigerians. You are angry. You deserve it. Ozuo, you deserve it. Now is your time to reap what you sow. Yes, you will reap what you sow because you are a selfish human being. We will keep supporting Very Dark Man. Very Dark Man is very pure and unique. Yes. And I thank God for Very Dark Man that will never reply you. You will never see Very Dark Man reply you until you die. Yes, that's your prayer point, and it will never happen. You better learn the hard way. Don't play. It's VDM Cameroon telling you this. Don't play. Ozuo. My people, shey una don watch the video? Dem no dey tell me this one. I turn am, my Mikey. Ekene Cameroon. Cameroonian boy na dey do me na ti Ozuo. Mike, ufo. Mike, you finish. Nothing they go tell me. This one lad, no be say na small thing. Over lad dey worry this video. Cameroonian boy, nothing wey you go tell me, you be Nigeria. Nothing wey anybody go tell me, you be Nigeria. Cameroonian boy, come still know wetin dem dey call Ozuo. Mike, he say make I tell you say you be Ozuo. He say you be Ozuo. Ah, this one lad. My people, this one lad. Cameroonian boy, you be Nigeria. You no be Cameroon. Nothing wey you go tell me, you no be Cameroon. You no be Cameroon. You be Nigeria. Who teach you Ozuo? Tell me who teach you Ozuo. Mike, he say you be Ozuo. What's wrong? Mike, if I be you, I will never in my life talk to VDM again. He say, you be Ozuo. Kene we Cameroon na we wo zuo Mike ufo. You won't finish. Ay, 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 ay. Headache dey worry me. Mike, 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 ufo. Mike, you are finished. Ozuo.